If you are looking for the ultimate wildlife adventure in South Africa, look no further. Imagine falling asleep to the sounds of lions roaring and waking up to the breathtaking views of the African savannah. If you are ready for an unforgettable safari experience, book your stay at Sleepover Open Gate today. As Miss Wana namuntlha a hi le studio hi le ku Thwareni hi le Mpumalanga guest ya namuntlha ku ri namuntlha hi announcing for almost 3 episodes ku hi le ku yeni se hi fikini as Miss Wana namuntlha a hi le studio hi le Mpumalanga a Sleepover Open Gate so loko u twa u ri hala Kruger hala Mpumalanga lava ndhawu yo tlela it's such a beautiful place. Very affordable. I think namuntlha price yi make swin'wana swo ma 850 830 something, but overall I think ivoma 850 loko ntwini loko buka via booking.com I think it's cheaper, but loko u tsutsumela hala vo Kruger u ta ku voneni ka tindlopfu na yini hinkwaswo ti hlanganisana na vanhu vele open Sleepover Open I kumeki la ntsena vana va hinkwako cause ntsundzuka kuna yin'wana ile Lanseria Sleepover Lanseria na yo ikona, and then kuna Sleepover Kruger Gate na yo ikona. This side they've got Sleepover Open Gate, Sleepover Kruger Gate, yeah, Sleepover Phabeni Gate, yeah, Sleepover KMIA, Sleepover. Oh, ile tati nga tsalwa la so I Sleepover Open Gate le ngele ka yona, Sleepover Kruger Gate le ngele gate le hala kun'wanyana, Sleepover Phabeni Gate ante ku ile ku India, and then Sleepover Komati-Port I think ya hala Msambikana ya hala ka Maputo. So this is KMIA Kimia Kimiao. Ningayiboni Sleepover Kimiao. Kimia. So this special episode is proudly brought to you by Sleepover Open Gate. And then our sponsor, our main sponsor as usual is Undefined House, Ivan Vamaguja. As Lisbon, I wouldn't go tama sungule Maguja. Van Vamcheka. Ivan va ikaru wamchato sweswo vanhu vele ku chateni. Na guest ya hina mta yivona yimbe swin'wana swa tradition loko lava swo fana leswiya u ta swikuma nga swikuma na n'hweti ya kona. That's why hi ri ka twele ka Heritage Month Tour. So na leswi nga swi mbala loko swi lava ka Undefined House u nga swi kuma nga ku rhungela swona. So namuntlha hi tshame na buti Raymond Nyathi. Hi va lave ngopfu iza ya va kuma hi suka Pitori iza wondla so ina buti Raymond Nyathi namuntlha hi va lave ngopfu. This show is for under 18. iza va kuma buti Ray kumbe milaku kuna un'wana vo tshati mhaka ta jazana loko kuna lava nga ri tivi ku risimu ra jazana kumbe mi nga nghena hi rona ra jazana mavona a Open Gate na loko lava swakudya naso ora msungula xidudla xi twa ndlala Xidudla xi twa ndlala bava mani wa mina u twa ndlala xidudla xi twa ndlala xi ta dishmayara babu ni byela wo munghani wa mehe wa dya hi mfuvona a wu la ku dishmayara va sungule hi we kwalala a va sungule hi yena a he botali ye hi lambe ngopfu va n'wi tise na tafula ra extra a nga ta dishmayara sorry munghani buti Ray mpfukile ipfukile buti wa mehe hi kona man hi ze ta hlangana hi hlanganile ni na xitori xin'wana hi 2008 the late buti wa mehe okay a vuya hi le Joni a khome
disc ra n'we ra original Okay. ka album liya ya Medisa Zavavasati. ya midisa vavasati Yeah. ahe minjani ivi vanhu va yime va heta ni ta kota ku ivi ako M4 disc leri ni ri xave u ni tsakise ngopfu kulumba loyi Yeah. kusukisela nkarhi walowu hi ku ni nga mi landzelela ivi a ku ri na munghana wa mina wun'wana na ye a randzelela tinsimu ta n'wina Okay. ka ti-album hinkwato ta n'wina so mara namuntlha mi ta hi hlamusela kahle hinkwaswo swi helerile Yeah. maxaka a mi tsakangi namuntlha mi nga va vona ku tirhe Ntsaki ngopfu. Ne? Ni voni legend. ne Ah. ne i hosi ya muganga Kahle. Ndishimayalisa Okay. lava nga mi tiviku hi nga asuma ku vanhu hinkwavo va mi tiva mi ngo sungula introduction Raymond i mani u tshama kwini u huma kwini mara ka risimu swi kona Yeah, na i tinambara Raymond ti kona. u huma Jean Court na tinambara ti kona Yeah. mara mi nga va byela in detail ku Raymond i mani i munhu wa njhani Tama kwi. mi ta mu huma kwini mi tshama mi tsakini n'wina ku hana siku na rin'we Leswi mina swi tivaka bala. why mi tshama mi tsakini Okay. Yeah, Raymond Nyathi wale Jean Court ndivele ku andukutivi la ni nga velekiwa kona. Mavona hi ku en'wana loko a ri na one day a nga tsundzuka a nge swi tsundzuki loko a ri na 1 year a nga tsundzuka a nge swi tsundzuki so swa ku ni velekiwe kwini swi tiva hi vatswari va mina ne mani ndi swi tivi swa ku ni velekiwe kwini mara a va mi no byela believer swa ku ni velekiwe kwala Africa because I'm an African ne wa vona so ndi mu Africa ni velekiwe kwala Africa ndi tshemba so andi swi tivi kahle I'm not sure andi tivi ndhawu leyi ni nga velekiwa ka yona Ne. mara tani loko ni buka ni vona swa ku ni fana na ma Africa lo swi teka swa ku I'm an African ne yeah so swa ku ni velekiwe kwini andi swi tivi mara lexi salaka ni tshama Jean Court okay ni ze ni nga swi tivi ku Interesting. a ni swi tsundzuki swilo leswi nga humelela ni ri na one day kumbe wa swi tsundzuka mngani a ni swi tivi ya se swa ku ni velekiwe kwini swi tivi vatswari sweswo ne lo alavaka ku tiva swa ku ni velekiwe kwini a ya vutisa ba wa me mari loveni ne Okay. ya Ta so vula ndi na mutlangi wa katara eh ni rhandza ngopfu katara ni rhandza ku chama ranking kombela ma donation a ni ti voni ni hlupheka because ni tlanga instrument leyi ni yi rhandzaka ne ya a ni ti voni ni ri ku hluphekeni ne ematshan'wini ya swona leswaku ndi hlupheka loko ni nga tlangi katara ya ndi twa ni hlupheka loko ni nga tlangi katara ne mara loko ndi ri karhi ni entertainer vanhu ku sungula ku entertain ka mehe n'winyi wa talenta n'wini wa talenta se swi endla ku ni tshama ndi tsakile hi ndlela yeleyo that's why loko katari wo va kule hi xitalo ni vamisa ku tshama ni kwatile nyana ya mara loko vo tisa Katara yi tshame yi ri kona every a yi time. tshame yi ri kona Ne. swa ku se I'm addicted ka ka Katara katara na le ka ku chaya ne ya Swi loko munhu wo yivela katana madala u nga mi lava swo mu dlaya mavoko. a ni nge mi dlayi hi What fun mavoko we mara can ni share. nga n'wi lava ni n'wi gijimisa Swa ni gijima nga swa wena. gijimisa Swa gijima swa wena madala. Ni u tiva lembe ra kan'we ni nge vali. Yo sama aya na yo ntambuli ya. so chaya swa swichaya ni mi swi sungule rini swa Katara ya ni sungule 1981 hayi sorry 1991 1990 still mara yo ya khale. 1991 ne ni dyondzisa hi buti n'wana va ri Americo Base a tlanga xikatarani lexa xigogugwana okay ya xa ku endla hi castrol ya xa langwanya ya faka fish line ya 1991 ekwinya mahembe a ni tshama ka va Matsongo ku kwale okay ni dyondza xikolo ya Se a xi ba hi ntamu lero u zo ti vona u la ku. ya se ni kombela sa ni dyondzisa kuna ana havalala timhaka ta xijazana mi sala nga yi tingoma hi xijazana n'wi beleni xijazana
zondi jazi hlayisa hi swi nga endleka na ujazi laha mutini vo ku hlayisa jazi a ri hlayisa swijazana swi nga endleka ujazi u teke nsati wa jazi mina swo vana bya jazani vatswari va n'we majazi na vo va huma majazini man'wana hi leswaku xibongo xa laha kaka n'we a va faneke va gweleka majazana And then why mtlanga katara katara leyi faneke fakiwa a belt yeah ntambo yeah manje loko se ku nga ri ayo tambuli boha ku se ni khoma so hi tlhelo ra balance yeah kota ku balance okay all right se mo gina mve mtolove swona so ya ngena ntolovela swona ku ita tshama kun'wana ta kota ku itwa kahle no kota ku itwa kahle Ne. la kumbe ndleve leyi ya hatwinyana imali ya hatwa yo ne ya then ni ta ka timhaka ta ti-album ta n'we leti vanhu vo tala van'wana va ti tivaku tin'wana van'wana va ti tivi ya album yan'we yo sungula ku ri yini album ya me ku sungula a yi ku why mi khoma vanhu va Mozambique ntsena khoma na mabunu ma tlherisela Holland mukhoma ni mashona ma tlherisela Zimbabwe mukhoma ni machina ma tlherisela China mukhoma ni ma India hi ku hambana ka tinxaka mara mi nga taleli ngopfu ka vanhu va Mozambique ntsena why vanhu va le Mozambique why do you arrest only the Mozambicans ne yeah bale xilungu madana yeah why wa nyike swo xiputukezi va swi twisisa o xitiviwa a xi tiviwi a nga xi tivi maxaka ai mina question ga ta ku mina a ni ma tshama mi kha mi ku ve mi tshama kha ni vutisa vanhu ha ri kwala ka timhaka ta ti-album ta n'wina tin'wana ti le ka ti-social media platform yeah tshama mi kuma mali ya n'wina leyi yi nga laha cause ne ka vo Apple Music ya ka Sambro mali ya n'wina ya mi fikela vele kumbe ende i mani a nga mi nghenisela laya futhi kahle leswi ni vutisaka swona swa ku etingoma ta mina ti vona ka ti-social media ka vo Google ti koho Spotify yeah xiko ya hi ku hambana mara i mani loyi a fakeke swilo leswiya laha ya a janga ku nyike a tlhaja na pena ni kume i mani n'wana wa ka mani i wo hlengeleta swa ka ta nyika yi tele kumbe vele i ti byele swa ku i ni kume kahle no I think ya ndi humesile music ndi ri ka JSM ndi humesa music ndi ri ka Galo record company yeah nkevuti ni khipa un'wana ndi ri ka JSM ya se a yona JSM kumbe Galo ti nga upload andi swi tivi mara lexi salaka ndi ri hambi loko to swi lava ni byerile a ni kumi nchumu lexi salaka a ni kumi nchumu phela vanhu va ti tlanga ende loko va kha ti tlanga yi va kha yi accumulate kambe royalties ka Sambro so lera ro mali ya n'wi a mfani mi no ka Sambro loko va ti tlanga ka wireless maikumu ndayikuma okay sandi tivi ku na swo ya byi wela ko ka Sambro no leya a yi weli ka Sambro ku na munhu la a registeraka hi ti-accounts ta ye ka Spotify a hoxa music and then va kota ku hakela straight directly to the person's account nako i mani munhu wa ku a nga ni byeli swa ku Raymond hi ta tsemelana nyana katsongo mara mtshama mi hleketa ku swi landzelelisa ku loko mo landzelelisa le ka Sambro mi nga swi kuma ku i mani mana nga register sure Okay. loko mi ri ka JSL am nga sign contract a ni nge dziki ngopfu kwalano a ni la ku khuluma ngopfu hi tikhampani ne hi ku dzika yeah no n'we mi ngo ni vutisa ti-question tin'wana yeah loko nga ku milani khuluma hi ku dzika hi tikhampani ku ta leswaku mi kuma lava varhangeli va Galo yeah ni lava rhangeleke JSM va ri koho and then many interviewer na va ri koho va ri koho
swa twakela yeah swa twala swinene swa twala because unlike mano la ku tiva ku mi nga kuma ku hi voho va nga uploada or swin'wanyana mara still leswi maxaka nga swi vula ku loko mo swi investigator summary nga swi tiva ku i mani a nga upload and then from there they can take it forward nga kuma se na mali yan'we se mi kuma after that but moving forward eka wena u tiva Botirev from long time ago u yi tivela ku i Botirev hayi olovi spare la tivana ko ka mina vo mara ni vativa khale mina vativa giyani ngone giyani lempela ka mara se ni vona va fohloza ana pfumela mara kona giyani wota wana tsundo mara a xitolo lexi nga va voni swo wena mna story angefiki kwalano angefiki hey mashaba u look busy not chipisi angala ku dish mayara na wena ku fana xiduli and then hey na mi seta na veta mara a hi tshikeni sweswo ka timhaka ta ti-album mina ti-album ti nga leti mi nga ti humesa from yo leyi mi nga yi humesa ya kale 5 double 5 so swin'wana swa vo 5 ni tiva 2 i goodbye tingwenza na liya yin'wana yi ta diza za vavasati yo ni tiva 2 ta ko and ni sure majority va tiva ngoto tetiya ti 2 ya ku sungula yi ku why mi khoma vanhu va Mozambique ntsena khoma na tinxaka tin'wana ya vumbirhi yi ku hi January ku chaya ka magayiza ku tsaka va majoni oh yeah so ni tiva 3 ka ya vunharhu mi diza vavasati okay ya vumune goodbye tingwenza ya vuntlhanu hloniphana hloniphana a hi le mi humesa ku sweswi ku na risimu nga hi twisa rona kumbe mi la ku humesa singili ku na tisingili nje leri ni nga mi twisa rona ra ku duda hi twandlala hayi duda hi twandlala ni lavo njhani mina ku na leri mi nga ri chaya before ra n'wera leti na ku tiqamba leti ma ku tiqamba lera ka hluphekiwa hi nga ri va kha corona yini mkhamchaya le ya ku eku hlupheka ku bakata rintsena ni ku rhandzana na munhu loyi a jolaka nga ku vo muqachi wo hlupheka yi benyana madyana hi twanyana sure ni lava manje vona katara ile kwihi yisela eku hanyene Raymond yisela Katarine n'wananga Katarine Raymond yisela batanyaja n'wananga yisela bananena Raymond yisela atrandi leyi kumeke hi ndlela ya ku lulama yi tlula 3 million leyi kumiweke hi ndlela ya ku homboloka ku dya muroho ni ku hi vanhu lava tsakeke swi tlula ku dya nyama ni ku hi vana lava wena ku tlela ka 3 room ri na ku rhula na nsako swi tlula ku tlela ka upstairs u ri tiheleni ta swikweleti kumelekiwa garaji a swi vuli ku xava movha ku yaka kusuhi na sirha a swi vuli ku file rambu leri tsandzeke mhisi mbyana yi nge ri koti sana rate ya donki mboma ku nthoneliwa ngati a swi vuli ku gwaziwile 350 ya peceni leyi u nga yi kumi hi ndlela ya ku lulama yi tlula 3 million leyi kumiweke hi ndlela ya nyoka ya le mamboni un'wana nga khulumi mbila ke Raymond mosima ku ropa u fanele kule ku hlupheka ku bakata ra ntsena na ku rhandzana na munhu loyi a jolaka nga ku vo muqacha wo hlupheka mutirha hi hlupheka hinkwenu swo hambana ti-department van'wani va hlupheka hi swikwereti na vatirha van'wani va hlupheka hi ku joleriwa na vatshembekile van'wani va hlupheka ka WhatsApp
wa senda message vhiki trade avahlamuli mara va online van'wani va hlupheka hi ku holova ka relationship ya vona van'wani va hlupheka hi ku holova ka relationship ya vona kwala ikolo va nga holova na baby wa yena kwala xikarhi ka vona tlakusa vo ku nga holova na baby wa wena nga se u kovola xikarhi ka vanhu a wu wexe vo tumbela tlakusa vo ku nga holova na mabebeze wa wena ni nga se u kovola xikarhi ka vanhu No, that's why music wangwene. From what I've gathered, ambu kumeka kwate njani. What you check moye. And I don't think vanhu va appreciate that so far so music wangwena I therapy. Ukususa ka stress leswi nga na swona. Ukuveka kun'wanyana mabibi ya mbilu. So music wangwena is very different. Ene kuna nkarhi lomu nga hetele mi va mnyamala rinyana until kube ku humelela yini mara hina a hi mi supporta mi si maxangwini na mabibi swi easy ngopfu nhlamulo loko sochariwa loko socha uku weriwile rowa ro vhika one twisisa mos yeah a hi minkarhi hinkwayo leyi munhu u nga ku iwuwa swi nga humelela ile ku vhiki yeah ne alota continue yeah so swi kahle sweswiya evuton'wini ku hi kota ku twisisa ku graph a yi vamisanga ku famba straight wa vona ya henhla ya hansi ya henhla ya hansi na loko munhu ala ku tlula one twisisa mos a jump xo karhi loko a sungula hansi a ya henhla i va na matimba one twisisa mos yeah va vulavula hi ku music wan'wina wu therapeutic ma endla okay so imbelela a ti taxi rank na swin'wana mara mi tshama mbana event leya ya ku kumbe ku i concert ya Raymond Nyathi la vanhu va taku mi fika mi yima stage and then ku nga ri ku ya mi ya performa ku ri ku swa n'wina mi ku leswa Raymond Nyathi ku va concert vanhu va ta yingisela music wa n'wina mi tshama mbana so taniyani swo fana na sweswo ku va ndi performa or ni share stage ni ma artist ni swi endile ko tala ngopfu mara leswi swa ku i Raymond ari 1 wa vona mos i Raymond ari 1 ma ranking ne mara ka ku share stage ni ma artist ni ve tshama ni share stage na Zahara e Mozambique Caminho de Ferro yeah na band na ya arna band yeah so mara a ku ri ma artist lawa I represent South Africa. Oh, okay. Yere vambiri. Akuri concert ya le Mozambique. Ya le Mozambique. Okay. Kwala ka vo 2011, 12 or 13 kwala. Okay. Mara mthatha mamhleketa ku swi endla swo fana na sweswo. Hikuva vanhu va nto hi nga ri vanhu va nga tsakela ku ta va ta support swo fana na sweswo. Ku fika ku va ku Raymond Nyathi hi ta tshama hansi yingisela Raymond Nyathi. Endla eGiyani. Ya eBush ani va soul vanhu va le Bush va ni support ngopfu. Mara no voni nga ku na ku karhala nyana ku ko. Because loko a va nga karhalanga ni pfumela ku a ni ri mfumo wa ni vona loko ni famba ni bakatara. One business mos. So yeah. Loko a va nga karhalanga hikuva ni famba ni chaya ni entertain vanhu emfumo u ri yini me wasifana ku ni pfuna wasifana mos hekwila ni le ka hekwila ni nga fambi kahle hekwe va nga ni booster ka koko ni kota ku ndi fikelela lava van'wana va fikeleleka wasifana mo ka mfumo ni twisa ku ri mi recordile ka company yo karhi yeah album ya n'wina yo all company leyi mi nga recorda ka yo aba koti ku mfaka ka ti gig leti to tingile ku humeleleni around ta mfumo or ti nga va tirha ta private or swin'wana cause ku na swo tala ngeze swi vonaku a se mi bona
ya anla ku dzika ngopfu ne hi party yeleyo wa ntwisisa mos anla ku dzika ngopfu anta kombela ku ka ni nga dziki ka yo no phela mngapeli wa swendli ya sweswo anta kombela ku ka ni nga ngheneleli ngopfu ka swona mara xilondza xi vava munwayi wa ntwa lomu vulavula swona xilondza xi vava munwayi ya you can see Ustin mada? Yeah. Shilonzo shwa mnwa. Eish. Na Mina- kwele tika munywa ro. na khwiri ri tika n'wini wa rona Na ndlala yi twiwa hi n'winyi wa yona. Yeah, I think ka point even though mi nga lavi ku la ku dzika hi yona ne I think vanhu mo tala va nga tsakela ku va na concert yo fana na ku ri Raymond R1 a performa ti-album ta yena ri kuna this thing comedy ani vuli ku music wa n'we i comedy ni vula ku side ro hlekisa munhu vanhu va ri support hi mhaka u rivala hi tinkinga ta wena for that specific time and the music wa n'we wu in that section ya ku loko no hleketa ku ya ni ya yingisela music wa Buti Raymond Nyathi it will be beneficial to me because nta rivala hi tinkinga ta mehe na swikoloto swa mehe na yini hinkwaswo hi music wa Buti Ray. So I think concert ya n'we yi nga va a different because music wa n'we it's a different genre on its own una message wa one kuna vanhu va few lava va kota ku tap ka wo va kota ku yimbelela music wo fana lo mngala ka wo I don't think ni nga mention vanhu vo tala ngopfu loko no la ku mention vanhu few and futhi ka this day and age I don't think kuna munhu na un'we angele ka music lo mngele ka wo ningo lista bo the late Comrade Chigevenga e vanhu lava ri ka that section na vo wa ku music wa vo a ku ri lowa loko u yingisela swi ta ku ni yimele ku la ku hleka but not ku ri music wo awu serious music wo it's therapy leswi ni nga swi vurisa swona so I think vanhu vo tala va nga swi lava ku joina therapy session na Buti Raymond Nyathi hi ku vona mavonelo ma mehe and the way supporting loko hina phela loko nangisa TikTok munhu un'wana na un'wana la posta ka TikTok loko mo cheka va ri viewership na ti comments ma swi vona ku vanhu lava le ku supporteni ka nkulukumba loyi ene loko o va na session ya ye R1 ku na munhu la nga ta kota ku ta va support mantwisanya so I think maybe hi ku loko u la ku swi hleketa hi swiyisa hi side rero maybe someday mi nga kota ku moni vana ya mina concert na loko hi sungula one thing that I know na loko hi sungula podcast it was 2 people and then it became 3 then 4 then 5 then it was a big thing so na loko mo target ya message i 50 wa vanhu va ta byela another 50 next time loko mi ta 100 ya byela another 100 next time 200 se swi tswalana swi andza na swi ndla mkhwalo so I think the way anga swi vekisa swo ku music wa Buti Raymond Nyathi loko va na concert ya Buti Raymond Nyathi I think nga va na support swi nga ndla sweswi swi vulisa ku swo ku vanhu va bush swi nga ndla va karhela or something like that but if they see ku concert ya Buti Ray yi be successful again loko mo hitisa Bush Backridge there is a 50-50 chance ya ku va nga yi support xivutiso haleni va karhalite hi yini vanhu vele ya xivutiso xa kahle va nga ze va karhala na vanhu va so hi ku almost every day ni va ni ri ku wadleni se ani va soul vanhu va ka hina vo va ni supporta va ni twela usiwana ma 200 va nikela wa ntisisa mo abina le maphepha va nikela mara wa vona egushe ra ku rija every day swi nga endleka ri gcina ri tlhutla enon'wini wa ntisisa mo ku ve ra nandzika mara nkinga i ku rijiwa every day wa ntisisa se me ku vona ka me anta ku loko nga ku kuni vanhu lava va nga kotaka ku ni seketela hi ti donation kumbe va mabindzu wa ntwisisa swa twakala tingamula to karha hambi ku va nga ri ka timhaka ta swa ti business
man business va kota ku ni pfuna hi mali yo karhi ya ku hlanyana ni vuli ku leni kumaka ayona yo masivana se loko va ni pfuna hi ndlela yeleyo and then ni hambana nyani timhaka ta ku ni chaya ma ranking every day ne wasivana vale bush van rhandza ngopfu mara loko va ni vona every day ku fika la u kuma swa ku vhiki ra ku hele ni kele 100 rand loko se ndi ya nika 50 rand mbayi nika randi mbayi se rai manje nta ku vona nyanga leyi taka wa vona mhaka yeleyo hi ku a ni vona every day ne swa twakala se ni nga va sola a ni va soli ku hey na me loko ni ya ka vanhu nda swi vona ku ka van'wanyana swi nga endleka se va karhele me ne wa swi vona yeah so that's why ndiku ingaku swi nga lava kumbe loko nga ku va kola va nga na mali mara va ri na nkinga ya ku hi nga yi nyika mani loko a vo yi nikelela Raymond ka 072 84 418 liya khali liya ilahlekile wa swi vona se loko vo kota ku ni fonela ka nomboro leyi ne 072 8470 418 wa vona Capitec la ya tirha la senda nje a ngo kuma se ma ranking ni nga hayi so xivutso xin'wanyana a henhla ka sweswi mhaka swi vulaka uko un'wanyana a yingisela ngopfungopfu van'wabindzu loko va yingisela va lava ta tikuma va nyikile va na problem ya ku a va swi tivi va ta nyika mali hi minkarhi yo tala vanhu va mabindzu va ta nyika ivi va vona swin'wanyana or va ta nyika a henhla ka ku mi lava ku endla yini so maybe loko mo tlhela mi va tlhokovetsela ku ri ni lava ku endla swilo swa so then un'wana u ta tlhaveka a henhla ka xikarhizini very good okay ndi na ku navela evuton'wini ku loko o avo ndi na studio xa me wa vona kumbe lava tsandzekaka ku ni pfuna hi phatala ka studio va ni pfuna hi phatala ka sound system na ti instruments wa vona hi ku hambanahambana ti electric guitars hi ku hambanahambana ka to bass guitar, lead guitar, what na swipikara na yini kambe na mixara wasva leswaku ndi kota ku tlanga live ni na norho wa ku va ndri na band ya me se loko vo vona swa ku okay timhaka ta ku nikela hi mali no a va la ku tiva swa ku ni la ku endla yini wasvona munhu a ngo ti xavela katara fika ndi nyika ku Raymond nikela hi bass guitar le Raymond man nikela hi lead guitar le mhaka yi kula mali ngopfu no i timhaka ta ku ni kuma et instruments leswi swin'wana swi twalaka swinene va swi veke hi ndlela ya kahle ku na nkarhi wun'wana na Prince Rangana a nga hlamusela mhaka yin'wana ya ku you know vo arts and culture maliko xikulukumba i ku hi ya ka vona hi fika hi va byela ku yini hi lava ku endla swa so in a form ya ku wa na business plan na swin'wana and actual written application yo hi lava ku endla studio and then tsakso hi xin'wana ma xi vula ku ri la ta va na band swi vula ku mi endle hikwalano vulavula hi job creation loko va na band mi ta va na guitarist wo tlanga piano keyboard vanhu lava obviously it's a career for them, they benefit and all that. I think loko mo teka ndlela yaleyo naswona mi tlhela mi approach na ku arts and culture stuff on that nga yimela the unknown or the potential so lava approach mari na to tingamula loko ti ri koho ti nga nikela ku nikelo Raymond wa teka ne so emenda butsala ka tisini ngizawatsikela swin'wana mani nge fikile ngativela lapho kanti indlela tin'wana okay kumbe ni sungula ku ka bye tingwenza akundlekini madala la bye tingwenza niteke nsati la
Yeah. Savo announce ku. Yeah, no announce. Anu ku Nakulela. anu kuna akurilia yo sungula akurina ngoma liya ya ku angana sati Raymond. Yeah. War Virgin Raymond. Yeah. Then ilanzero hi. Akuri so vela le. La. Yeah, kuzo. And then and then ilandelwa liya yo babaisa. Yeah. So I respond. So kahle music an'wina u muyimbelela vutomi bya n'wina na leswi mi swi vonaka swi humelela emasiku hinkwawo. Yeah. Na leswi ni swi twaka swi vulavuliwa hi vanhu. Sema xakambula ka mhlangana jazz anga yingiselanga anga ri kona xijazana tami ya watcha manje you have to go and watch lexi nga hundza hi xivonala ya ya timeselana tibadali to timeselana tifambi timiruka loko mi famba la kumbe vo tsaka swo Hayi futhi anhlanga swa ku hinkwato ka tona. ene lava Abantu vutisi swa ku nhlati ta ko. mi tivulini na kwalamo ka Leti nga risimu dropa mali ya me. Lwanga kala ka nga ndropa ngi ka nhlaye. va ti hlayeni ka tisimu Nako ni ti hlayile. Sula ku ya ndzhaku ami tirha kwala ya ka Good spread. ka industrial ya ku. 100 daga boy. Yeah. se makale ya daga boy laicha daga ba dageni a ku ri swi huma ka vona mos u ri ku humelela yini Eri swa ku daga boy. makhome Vona ndlela leyi. mi khomisa ku Koma ka tara yo ako hana for sure ri khomo. ne no I think I dive ka totala ngaza I off ramp Mina la ku tiva hi sweswi loko un'wanyana o va na event. Vula ku kuma njhani. U vulavula na mani. Wa mfonela straight ambuka swaksa ku. Okay, hey ya xivutiso xa kahle ngopfu. Yabo. A ni nge n'wi rivali baba Sibiya Johan. Yabo. Ni nge pfuki ni mu rivalini because I tlange party ikulu vuton'wini bya me. I tlhelo ra ku andi teka eswitaratini a ya ni faka ka studio xa yena. Yabo. Andi recordisa ti album leti a ni ti tlhokovetselaka. Lwe anga ni pfuna ani faka mepeni I baba Sibiya Johan. Wabona? So ange ngikhohlwe. That's why loko ku ri na ti event ti kulukumba swinene. Wabona? Ndakombela ku ri a tsundzukiwa ka nomboro ya 082 45 88 763. Kambe loko nga ku swi eventani nyani nje. Man twisisa ya hayiko kwalani naito ndrivalela 072 84 70418 ito ndrivalela kambe mtafaka kamiti kambe mtafaka va ta mi rivalela loko ku ri event letikulu no ntakombela ku ri baya ka Mr. Sibiya yeah I'm hlonipheni loko mi twana mutla va ku na Raymond Nyathi mi tiva ti album leti mi ti tlhokovetselaka yelwe a tlangeke party evuton'wini bya mina. Okay. So nda cancer ngopfu swinene xikwembu xi n'wi katekisa ni nge pfuki ni n'wi rivaleni. Yeah na ma radio station hinkwawo lava va nseketeleke ni hinkwavo lava nikelaka ma 200 na n'we mva nkoka vuton'wini bya mina. Yeah. And then kuna album leyi nge le ndleleni ya nda hari ku ti sweka swekeni mi ti sweka ka Mr. ni Sibiya nhla swa ku nda ti sweka hi ku ti kamba and ri mi twile risimu lera ni nga mi twisa amsengena studio straight leriya answer recorder okay tikonyani nga ti banyata ti single nyana tingoka ti nga dumanga nyana ngopfu wa vona mara nda sweka tin'wana ta nyuwana. okay I think
ka timhaka ta Spotify la ku veka timhaka ta Spotify ma swi la ku create account ya n'wina straight yi vitana n'wina na account number ta n'wina mi kota ku hoxa music wa n'wina straight ya nda swi lava mara xa ku sungula swi kahle ku ni twisisa ku i mani a nga ti faka ka Spotify ne va swi vona ni vona nga ku swi nga va kahle ku swi nga endleka many creators swa me kasi i company mani twisisa mos siku rin'wana u kuma swa ku ndi creator swa me kasi vele volo ku va ti fake ka ti Spotify siku rin'wanyana hi leswi me ni nga sayinisa swo ku ya hele ka maphepha ya ku sayina mani twisisa hi ku kun'wanyana nga tshika ku a nge no endla xikombiso ni ri i company a nge u kuma swa ku i company no endla xikombiso wa swi vona se ni ku yi wrong kasi loko se vo ko endliwa amendment ya leswi ni nga tshama ni swi sayina u kuma swa ku swi komba kwalaka ku vana malunghelo ya ku swi faka hambi ni nga kumi nchumu okay mani twisisa a hi swi tivi okay an la ku veka leti mi lava se mi ti release ku sweswi mi nga ri ku le ka tikhampani se mi ti release as Raymond Nyathi n'wina hi n'wexe sweswi mi ngome na ti single leti nga ko siding because I think kuna vanhu lava nga tsakela ku la ku yingisela ti single to teto okay that's why ni heteleni weka question ya ku a mi lavi ku pfuniwa hi side ra kona na ra ku mi va na control over ti single leti n'wina mi ti release ku as n'wina mi nga ri ku na la mi nga sayina kona ku nga ri ku na la mi reporta ka munhu un'wanyana ko va n'wina hi n'wexe futhi xivutiso xa kahle ngopfu mara ndo vona nga ku nhlamulo ya xo yi lava ku nga ri moyeni hi kota ku qoqa hi ri vambirhi ku na problem kambe kuna mhaka yin'wanyana leyi ndi vonaka nyani ka ti-internet kuna un'wanyana a pfaka ti endla Raymond Nyathi ka Facebook wa yi vona a vulavula na vanhu laya ku ya hi Raymond Nyathi a faka na swifaniso swin'wana wa ntwisisa mos ene ku nga ri mina swa twakala mos ya so na yo leyo ni pfumela ku loko vo tshika va vona swin'wanyana ka va Facebook va ku va qoqa na Raymond a va endli ndzavisiso hikanene swa ku hi mehe va qoqaka na mehe straight kumbe ku na un'wana ti endlaka Raymond na va nga na tekelani va ku va qoqa na Raymond Nyathi because ingaku swi ti komba ku ni vanhu va tumbelaka hi mavito ya ti-artist and then va qoqa na vanhu ka ti-internet valandzeri va kuma ingaku va qoqa na ti-artist teto kasi kuma swa ku a hi tona ka minkarhi leyi hanyaka yo sweswi swi humelela swinene swa humelela swinene a va swi endli na hi ti-artist na hi company straight u twanga ku vulavula na munhu le ka company yo karhi kasi u lata ku roba swin'wanyana so xikulukumba maybe hi nga vutisa ku ri n'we mina yoho Facebook ya swin'wana leswi hi nga swi qoqaka ku nga ri moyeni okay all right so ana swi ta pfuna ku ri loko ku ve ku na munhu loyi a nga tsala Facebook ya ku Raymond Nyathi right n'we mi humesa ya n'we mi swi tive hi swi tiva ku yi tsariwe ku Raymond whatever Nyathi or Raymond _ Nyathi swin'wana swo taniya ku ri vanhu official Raymond Nyathi because ku swi lavisisa va nga swi tivi ku kuna ya mampela kuna leyi nga yi ri ku ya mampela swi sungula kwalano ka ku swi tiva ku ri ya Raymond Nyathi nyika ya mampela hi leyi loko va hlangana na liya se va swi tiva sweswi liya ayona na ku swi kota ku na lava mi landzelaka va kota ku yi report yi kota ku pfariwa so loko va swi tiva ku ya Raymond Nyathi hi leyi ya mapela leyi nga ri ku ya mapela hi leyi na leti nga ta taka ndzhaku a hi tona lava mi landzelaka va swi kota na hina ha swi kota ku reporta hi ri 5 for ku pfariwa ka any Facebook page or Facebook account a swi teki vanhu vo tala swo teka consistency ya ku vanhu va reporta swi swo fana let's take sweswi hi tshamela hi ri 10 hi reporta hi report account because he pretenda ku va Raymond na loyi a reporta ku hi pretenda se ka Facebook swi hetele swi va a trend ya ku tikomba ku account leyi yi report vanhu va ringana 10 ku hi pretenda ku i Raymond Nyathi se a yi pfala until munhu waloye approve ku ye Raymond Nyathi lava nga tala na ti ID copy na yini hinkwaswo loko se a submita ku i kota ku pfuriwa i topic ya kahle ngopfu mara swi nga va kahle hi vekela
Garuta. So leswi la ku ha vuya Mpumalanga. Yeah. kahle mina na swi lava ku loko hi vuya ku nga ri ku vuya ntsena hi twa siku rin'wana va ku ku na concert Yeah. Yeah, swi nga va kahle. Swi nga va kahle ngopfu. hi twa ku ve ri ku na gig yo karhi Yina but Raymond a xikarhi. u le ka list liya Yeah. loko va ri kona la ka list ya swi tsakisanyana i swilo leswi hi lava ku support Yeah, na cancer. Kuni vanhu vo tala lava va nge Raymond Nyathi ya mvita njhani stadium a tlanga switaratini. Wa yi vona mos. Va ku badi ngoma ti kahle mara hi mvona every day ama ranking vanhu va nghena njhani. Vaswana swa fika tindleveni ta me. Mara leswi ni nga xi vulavulaka kwalani vo vula va khulumaka sweswe va ve tshama vani vita vani nyika mali ya ku tala se ni kota ku ni tshama ni ta kota ku tshama be ni nga yi ranking ni ya tshama njhani nga yi ranking na ni nga ri na nchumu a ni faneke ku ri na swin'wana leswi swi endlaka ku hi leswiwa hi ri ranking u nga hayi wasivana mara munhu loko a ku ni nga yi ranking ku va a nga ni xaveli mpupu a ni nga yi ranking mara a nga ni xavelanga sound a nga ni pfunanga swo karhi se ni tshama ni endla yini because sweswi hambi munhu a famba lava ntirho swa humelela va ku hayi wehe malembe ya wehe wa ni twisisa mos enkameni se mandlule ka ya so wa twisisa siku rin'wana kuma swa ku swi fika swi koho mara malembe ya wehe mandlule ka malembe ya so kumbe lava vanhu va ku a va fiki ka 16 years kumbe va fiki ka 21 years kumbe va fiki ka wa ni twisisa so kuma swa ku swin'wanyana swa ku siku rin'wana swi koho mara malembe lawa wa yi vona mhaka yaleyo so that's why ndi ku loko munhu a ku ni nga fambi ni chaya o sungula a ni pfuna hi ku ni kuma ntirho ni va na mali leyi ni nga ta kota ku ndi tiva ku a ndi yi ranking mara ni ta dya lexi mara loko yi nga ri kona ni tiva swa ku no fa hi ndlala i ranking ni taya a ni ri la ku yiva swo swa vanhu a ni la ku yiva mo i ranking ni taya ene ni rindzele ka vanhu viti stadium hambi ni ya ranking Ya yitwele xibele tindleveni yeah xibele tindleveni no a xi hindanga a vanhu viti hambi ni ya ranking a vanhu viti mi kona futhi ma va available nga ni ropi va nyika va ku heta ku nyika 1000 because a wu ye ranking lava n'wana ta va nyika ma 100,000 enkama loko vo nyika mali ya leya ku tlakukanyana u kuma ni vhe ni tshama ranking ni nga hayi swa laveka kasi ko mani a nga va byeli swa ku loko munhu a tlanga ranking a nga yi kumi mali ya ku tala mfane ma tlambe risimu na vona ma bye kahle ku na ku nkarhi wun'wana I mani? va la kombiwa swa endla munhu loyi a mi vona ka renkeni a hi munhu loyi a nga talaka ku xava thikithi ra ku ya ka gigi yo so vanhu lava va vulavula swilo sweswo hi ku ya hi mina ni ta ku hayi i ti hypocrites and gatekeeping i ti gatekeeper so i vanhu lavo va khomeleta van'wanyana ku ri va kota ku fikelela kun'wanyana hi mhaka mihleketo ya vona so va limita mihleketo ya vona yi va limita to an extent ya ku va limita na van'wana va pfalela na van'wana yeah phela munhu wa le renkeni swi nga endleka mi kuma ku u vona renkeni mhaku on a daily basis wa chayisa entirhweni u endla le renkeni a teka taxi a ya kaya ndlela ya yehe ya everyday and I munhu loyi a nga too busy or maybe a nga koti ku fikelela ku xava thikithi ra le stadium la ku nga na gig la ku nga na Raymond Nyathi u kuma ku karhi ka gig va fika vanhu va le kwihi i gig va ku yi le Thola Mahashi vanhu va le Giyani va ta vanhu va le Pitori va ta vanhu va le kwini va ta a hi vanhu va le renkeni lava ya so i vanhu va different so nkarhi wun'wanyana vanhu a va langutisi makete ku ri ku ya catera kona vanhu va njhani mara maybe swi ta soteka out va ta switwa ya na va tsiku Europa lun'we mi vitaka ka tigigi nta kuma ku mitsika mhaka leya ku Europa le mo ku mhaka ku hi jaha switaratini swingo hi fanele hi ti cent ku vele hi kombela ti cent tsikani ku Europa
mi badala mali leyi faneleke ne ya sikani ku Europa mi badala mali leyi faneleke handle ka swo mi nga hi viti ta wadla kwala switarateni nga hi vitele ku ta Europa mpele ro hi tsemisi so ku ve van'wanyani la amkombeli ku va mtsemisa jazi mi tiyele kaya eish ya twa Vanitwa vamtwa manitwa ngwe mi Europa ka vamitwa okay nkensi milungu tinkinga ta n'wina nga se bangoma hi n'wina Utangwa lava ngoma straight. na ihlela na buka ukuthi ingqondo tavo ti kwini Aswalaveka. ne mashavu yo pfala Yokupfala eku swakudya swi fikile and seswi le ene xidudla se xila ku dish mayara ne Budre is ikhense ngopfu man ku va mi tshame na yena for the past 52 minutes. It's an honor to sit with you even though vanga komba rona hluvukani akuhlubukani man. akuhluvukani swa ku vava ne Sanvava ita swivulavula. ya swi vulavula loko hi fika studio Lava nga in charge. ne hi te hi le hluvukani hi vuya le Verfedini Va hluvukisa njhe. kambe le kwini hala Hluvukisa na vanhu va kona. Loko se va ehluvukisa va fanele va tsundzuka ku hi mhaka ku teliwe bava Raymond. Tele bava Raymond hi fambe ku vava. fambe ku vava Hi fika hi pfaleriwa hi patu rin'wanyana. After kisi. le hansi sweswi. Ku se ntwandlala phela. A ndzi famba. evakulukumba ingaza jamuka van'wana ve rhandza ku jamuka loko se swi fika lomu ko tani Butri a na vula ku hi khense ngopfu man it's an honor a ni swi tekeli hansi i swilo swa xiyimo xa le henhla ku va munhu a tshame na n'wina hi khense ngopfu ku va mi amukerini hi khense ngopfu va le sleep over ku va hi amukerini va hi kwihi manjeni a na swi tiku ve le kwihi until za hi hlangana nakambe na swi tiva ku hi ta hlangana leswi mi nga swi vulanga n'we ku tin'wani ti-topic ti ta lava hi ti vulavula loko se mi vuyile leswi vula ku ma invite futhi ku se hi vuya man twisisanyana se hi khense ngopfu man ya ma mina malama mambirhi manharhu Mashavu Mina ni ri va le Xigazamande a va vitani Butri. Xigazamande le Ka ka Xigazamande. Xigazamande xi na le ku Xigaza fambiseni Thursday ngopfu. Xigazama Thursday xa ha sungula. Xigazamande xi vitana ti-artist every Monday. Ne. Ti le ku- va ne va lava na ti lekere le ku ndlandlamukeni. Ne? xidudla xi twa ndlala U ta yi vanhu vona lekere. xi yo wila xi nga kona U ta yi vona lekere Hayi episode leyi. mina ne A vitani Butri a va buki va ta tsakisa vanhu every Monday. Va buka for the whole week. Yeah. The whole month. The Monday die for consecutive. ku sharp naswona Nga sweswo. ne tsundzuka na Gagashi n'wi byela va rhamba na yena. masipala Ka Xigasa Thursday. masipala wa Gagashi a ni mi ri masipala wa Gagashi wa ku pfula Xigasa Thursday U pfulerini. U fanele a vitana va Raymond. ne Cause va nga va vitana swi ta endla na mina ni khuluma xitori lexi. Ai tekele enhlokweni ku ri episode leti taka one of the two hi va mita or va ri two hi nkarhi wun'we. Yeah. Maybe nga twa ku ri Hi nga va va pfuna. nga swi kota Famba nyana, famba njhani? va vitana, ne va va buka. episode leyi tisiwaka n'wina hi undefined house i varhungi va timpahla ni mi byeleni ku na hembe leyi Butri va nga yimbala undefined house va nga swi kota ku mi rhungela yona and then sponsor xa hina xa namuntlha xa this special episode a ku ri sleep over at Open Gate i kumeka hala Kruger National Park masayiti ya hala Verfedini loko u hindza Verfedini u ri a khoni huku i vo ta Verfedini i vo fambanyana for like vo ma 5Ks then u ta yi vona sleep over open and then kuna tin'wani futhi sleep over Open Gate, sleep over Kruger Gate i side lera rin'wani sleep over Phabeni ane swi tukule side ri sleep over i mani liya kasi komati hayi lengwani ya KMIA kimya yeah and then kuna sleep over komati port then kuna tin'wani all over the country mina ni tiva ile Lanseria sleep over at Lanseria na yin'wani nga hala Polokwane
ala ZCC hala ni voni kwala ya ya be ntalisa boko eta switela kufanele enkosini kutasungula kudamina na bodo re ngafundisa inkosini basuka kwakhe so vakulukumba ntilezi yahlangana nakambe isweswo